Cov no hnia xwb, tsaus siab xwb a. Cov neb nqa tim tsev tuaj xwb cas. Sawv daws sib haus tes cov kua. Haus, neb tau haus, neb haus, neb mus neb txawj haus neb tau haus. Haus haus peb me, neb me, neb me. Koj nqa tus mus ntaus. Yog koj ntaus leev mas koj nqa cov me, koj ntaus cov pas loj, yog koj ntaus pas loj mas koj nqa cov loj. Tej tshuab ntoo thwm kua ntses. Haus, xyov koj tsis yuav koj. Ntawd ib tag tsis haus ib qho cawv. Cov ua tsis thej npias lam, tsis thej npias kuv haus. Haus. Lwm npo na. Sib haus tiag. Xyoo no tas tsis paub txaus ntag xyoo. Peb koom xwb. Twb rab no ntag lauj. Kuv tsob tshuaj ntoo muab peb noj. Cas peb yoo kuv tsob tab no. Cas muab ntsws mov. Haus tiag nej kua ntses. Haus, peb haus kom meej. Haus. Haus meej os. Lawv sawv tas ces wb tseem ua lauj kaub li tsaib pliag, tsis pub seem. Dawb cov kua tod txiv vas nkawd haus, dawb cov kua tod na. Cia tom txiv nkawd kaus kaus no. Haus tsis taus li us. Tsis npo tiag na. Sib yog, sib yog, sib yog. Kuv meej, kuv meej. Tsis meej es lawv qab si tuaj ces tau ntau yam ua qab ntag. Kav cov kua nyob. Ntu tab li. Kuv tsev coj ntxiv kab no peb tseem rov qab mus ntaus, ntaus tas lug li tiag los tsis mas li. Haus li qhov meej no mas. Peb xa cov no na, daj nruv tiag. Haus koj li tsis xav haus, tsis vam neb li tsis thaiv. Thaum tas tib si tsis seev si. Sib yog txiv Vawv, kuv twb yuav tsa taw lawm. Ho txhob txuas yam li yawg hlwb cov lawm. Cov no tsis nqes kiag li. Sib zog them tsis nqes kiag li. Ua cas no tab peb twb tso cov nplooj qaub no ntau ntau cas tam no cov tsawv. Tsis haus kua tas, leej kua leej tu siab yus. Cov no tsis nqes kiag li. Sib zog them tsis nqes kiag li. Ua cas no tab peb twb tso cov nplooj qaub no ntau ntau cas tam no cov tsawv. Tsis haus kua tas, leej kua leej tu siab yus. Cov vas mas ib yam cov muab ntaus ua ntej ib lwm mas ntxim tag nram qab na. Muab leej them tas, mas tawg kiag vas twb mas. Txwj Xeeb los, Txwj Xeeb los. Muaj kab mob ces peb tuaj cuab ntses noj ntawm dej no si xwb. Lom zem heev li, poj niam me nyuam tuaj tag nrho. Peb cov ces peb twb qhov peb twb sawv tag lawm, tseem tshuav lawv rau tus no lawv tab tom haus yam ceev na. Yuav tsum haus kom cawv tag tso mam mus tsev na. Tab tom cav tag lawm, peb nqa peb lib tuaj, plaub lib tuaj ces tag peb lib lawm tseem tshuav ib lib. Lawv rau tus no lawv tab tom cav na, yuav tsum haus kom tag tas ib lib ntawd mam mus tsev. Ib tsoom phooj ywg leej twg nyob qhov twg kaj ntug tuaj peb noj, kaj ntug peb haj tseem nyob mus dua thiab na. Tab tom cav. Peb niam yam tuaj thiab yog qog txawv ces siab kawg na, no mus kab mob ces mus dhia tsis tau qaib. Xyoo no tsis muaj pob dhia ces yus cov kwv tij tuaj cuab ntses tsham ua si xwb. Yus ntau mas mas ces ib nyuag khob kuv cev cas mas mas ces kuv ntam tau yog tau ob tug peb tug. Ib nyuag mas yuav kom qaug li na. Lub pem na, xeev cov lub no nro. Ua li peb xav tshua mas. Tsis yog xim lub xim, qab ne, txhob raws tsis muaj dab raws no tseem muab. Ob li xwb lauj, tau li. Kaj ntug peb cov tsis muaj vas ces peb mam mus ci os thiab peb mam mus pua nplooj tos ne. Mas tus loj tsis xav mus xij. Ua tshoob ntau loj, ua tu siab. Tus peb muab loj koj no es cov kua es cuag pov ruam. Kuv ntshe lub me me ntaus luaj lub hauv cub ntawd. Poj ruam kuv yuav tag huv. Poj ruam kuv yuav, qab tau ib xav yuav. Kuv mam ntog me nyuam nqa kuv ib nrab tsis nqa vas na. Ib nrab nqa los phais ntej kuv tau no, los tso laj phais. Ntaus tau no ntau ces tej tus tej los. Ib koj na, koj tsis caiv koj cas muaj, koj muaj ntau tsis mas na. Ntau mas tsis mas kab los. Cov kab vaub kib. Hais ne, ua cov kab, muaj tes taw ntau, tes taw ntau. Cov kab tsaus, cov kab no cov kab vaub kib haus. Peb cov, peb yuav tuav tes mus peb nyob ntsia, nej kuj ua ib peb mam tuav tes mas. Tsis tau thiab los. Kaj ntug peb yuav dua, tsis zoo hnub. Thaum twg kua ntxhis qhuav ces qhuav xwb mas. Haus tuab ntws ntxhis kua ntxhis. Dev kom nov ntshiab ne, ntshe li tsawv tuaj na. Yog kaj ntug ua mas sawv daws tau tsoo peb tuaj ntxov yog, tuaj ntxov ntxov. Tab hnub nej tuaj lim thiab, twb cua teev kuv mam mus sau ncaws pob nram ko. Koj mas nej tuaj lim thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog kaj ntug leej twg muaj siab tiag los tuaj peb tseev tuaj dua na. Hnub ntawd yog, nyuam qhuav yog hnub ib. Muaj kab mob ces mus nrhiav tsis muaj, tsis muaj chaw paub nrhiav ces peb sawv daws tuaj nyob nram hav dej lom zem ua si nawb. Ho tag tas nplooj pawg lug no, peb twb muab hlais do li tag, twb haus tas peb plaub lib cawv thiab. Lawv ntshai tas lawm, tshuav leej tib tsis vam tsoom, leej tsoom los peb leeg.